Shalom saudara-saudari yang dikasihi dalam Kristus. Selamat datang ke kebaktian online Gereja Saint Michael. Tuhan beserta kamu dan beserta kamu juga. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, Marilah kita pergi ke rumah Tuhan. hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Marilah kita bersorak dengan sukacita kepada Penyelamat yang Maha Kuasa. Allah itu roh, Kita harus menyembah Dia dalam roh dan kebenaran. kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Puji Tuhan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Doa untuk kesucian bersama-sama. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripadamu tiada rahsia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ku naikkan syukur buat segala perbuatan-Mu dan kasih-Mu di dalam hidupku. Tiada terukur betapa besar kasih-Mu. Sungguh ku kagum akan Engkau, Yesus. Kaulah segalanya, melebihi semua yang ada padaku. Oh, Yesus, Kaulah segalanya, seutuhnya ku berikan hatiku untuk-Mu. Ku naikkan syukur buat segala perbuatan-Mu dan kasih-Mu di dalam hidupku. Tiada terukur betapa besar kasih-Mu. Sungguh ku kagum akan Engkau, Yesus. Kaulah segalanya, melebihi semua yang ada padaku. Oh, Yesus. Kaulah segalanya, seutuhnya ku berikan hatiku untuk-Mu. Oh, yeah, yeah, yeah. Yesus, Kaulah segalanya, melebihi semua yang ada padaku. Oh, Yesus, Kaulah segalanya, seutuhnya ku berikan hatiku untuk-Mu. Yesus, Kaulah segalanya, melebihi semua yang ada padaku. Oh, Yesus, Kaulah segalanya, seutuhnya ku berikan hatiku
kasih-Mu sempurna, nyata dalam hidupku. Ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur, ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur banyak yang Kau perbuat di dalam hidupku. Rancangan indah-Mu terjadi di hidupku. Bapa yang mengerti segala yang ku perlu. Kasih-Mu sempurna, nyata dalam hidupku. Bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur, ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan, bersyukur Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur Tuhan. Sekalipun kami di dalam lembah yang gelap, kami tahu kami tidak takut bahaya, karena Engkau Tuhan beserta dengan kami. Dan dari hati kami katakan kepadamu Tuhan, tak ada lembah kelam yang tak ku lewati tanpa hadir-Mu. Hatiku takkan gentar, sebab ku tahu tangan-Mu yang menopangku. Tak ada lembah kelam yang tak ku lewati tanpa hadir-Mu. Hatiku takkan gentar, sebab ku tahu tangan-Mu yang menopangku.
bersyukur Tuhan Yesus. Kebaikan-Mu tidak pernah habis-habisnya Tuhan. Kami katakan Ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan. ku bersyukur Tuhan. Amin. Buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan. Buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur. Kami bersyukur. Kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku Doa untuk hari ini bersama-sama. Tuhan yang Maha Kuasa, yang telah menciptakan kami dengan sangat indah menurut gambar-Mu sendiri, dan lebih indah lagi telah memulihkan kami melalui anak-Mu Yesus Kristus. Kurniakanlah supaya sebagaimana Dia telah datang untuk menjadi sama dengan manusia, kami akan memiliki hidup bersama Dia yang hidup dan memerintah bersama Engkau dan Roh Kudus, satu Tuhan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Pembacaan pertama diambil dari kitab Mazmur 117 ayat 1 hingga 2. Pujilah Tuhan, hai segala bangsa, megahkanlah Dia, hai segala suku bangsa, sebab kasih-Nya hebat atas kita, dan kesetiaan Tuhan untuk selama-lamanya. Haleluya. Demikianlah firman Tuhan. Injil Kudus dari Tuhan kita Yesus Kristus menurut Injil Yohanes bab 21 ayat 19 hingga 25. Dan hal ini dikatakannya untuk menyatakan bagaimana Petrus akan mati dan memuliakan Allah. Sesudah mengatakan demikian, ia berkata kepada Petrus, "Ikutlah aku." Ketika Petrus berpaling, ia melihat bahwa murid yang dikasihi Yesus sedang mengikuti mereka, yaitu murid yang pada waktu mereka sedang makan bersama duduk dekat Yesus, dan yang berkata, "Tuhan, siapakah Dia yang akan menyerahkan Engkau?" Ketika Petrus melihat murid itu, ia berkata kepada Yesus, "Tuhan, apakah yang akan terjadi dengan dia ini?" Jawab Yesus, "Jikalau aku menghendaki supaya ia tinggal hidup sampai aku datang, itu bukan urusanmu. Tetapi engkau ikutlah aku." Maka tersebarlah kabar di antara saudara-saudara itu bahwa murid itu tidak akan mati. Tetapi Yesus tidak mengatakan kepada Petrus bahwa murid itu tidak akan mati, melainkan, "Jikalau aku menghendaki supaya ia tinggal hidup sampai aku datang, itu bukan urusanmu." Dialah murid yang memberi kesaksian tentang semuanya ini dan yang telah menuliskannya, dan kita tahu bahwa kesaksiannya itu benar. Masih banyak hal-hal lain lagi yang diperbuat oleh Yesus, tetapi jikalau semuanya itu harus dituliskan satu persatu, maka agaknya dunia ini tidak dapat memuat semua kitab yang harus ditulis itu. Demikianlah Injil Kristus.
Shalom saudara-saudari dalam Kristus. Pertama sekali saya ingin mengucapkan selamat hari Natal kepada anda semua. Kita telah berada di minggu yang terakhir tahun 2020. Saya pasti anda akan bersetuju dengan saya bahawa tahun 2020 adalah tahun yang sangat istimewa bagi semua orang kerana COVID-19. Virus yang kecil yang tidak dapat dilihat dengan mata, tetapi dia bukan sahaja menjadikan dunia tunggang terbalik, tetapi juga membuat banyak rancangan kita tunggang terbalik. Mungkin di antara kita yang sudah merancang untuk jalan-jalan cari makan di luar negara atau di tempatan, kerana sekarang semua orang boleh terbang. Everyone can fly. Tetapi kerana pandemik ini, setiap orang harus tinggal di rumah. Dan saya bersyukur kepada Tuhan kerana trip saya ke Turki untuk mengunjungi 7 gereja dalam kitab Wahyu berakhir pada 16 hari bulan Mac. Semasa saya dan isteri sampai disandarkan pada 17 hari bulan Mac, Perintah Kawalan Pergerakan PKP bermula pada 18 hari bulan Mac. Dan seluruh negara mengalami perintah berkurung. Dan kita semua pula dikurung di rumah. Dan ia bermula dengan PKP 2 minggu. Kemudian tambah lagi 2 minggu. Kemudian tambah lagi 2 minggu. Bermula dengan PKP, kemudian PKPP, kemudian PKPB. Akan sampai hingga hujung tahun 2020. Selama tempoh ini, semua program gereja terpaksa dibatalkan. Kebaktian hari Minggu semua disiarkan secara dalam talian. Kebaktian nikah kudus di gereja terpaksa ditunda beberapa kali untuk beberapa pasangan, ya. Kanak-kanak sekolah juga terjejas, perniagaan juga terjejas. Oleh kerana itu bila kita telah berada di penghujung tahun 2020, kita ingin merenungkan kebaikan Tuhan di tengah-tengah krisis ini. Kita mau mengalihkan fokus kita kepada Tuhan. Kita ingin bersyukur kepada Tuhan untuk tahun 2020 kerana bersyukur kepada Tuhan dalam segala hal adalah kehendak-Nya. Dalam 1 Tesalonika 5:18 dikatakan, mengucap syukurlah dalam segala hal sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Itulah sebabnya minggu ini kita mengadakan kebaktian kesyukuran dalam talian. Ada 3 perkara yang ingin kita bersyukur kepada Tuhan. Selepas setiap poin, kita akan berhenti sebentar dan berdoa. Sekiranya anda bersama-sama dengan keluarga, tetapkan seorang, ya, untuk memimpin keluarga untuk berdoa bersama-sama. Pertama, kami ingin mengucapkan terima kasih kepada Tuhan atas apa yang Dia telah lakukan pada tahun 2020. Yang pertama, kita mau berdoa, kita mau bersyukur kepada Tuhan untuk tahun 2020 atas perlindungan Tuhan. Dalam Mazmur 19 ayat 1 hingga 4 dikatakan, orang yang duduk dalam lindungan yang maha tinggi dan bermalam dalam naungan yang maha kuasa akan berkata kepada Tuhan, tempat perlindunganku dan kubur pertahananku, Allahku yang kupercayai. Sungguh Dialah yang akan melepaskan engkau dari jerat perangkap burung, dari penyakit sampar yang busuk. Dengan kepaknya Ia akan melindungi engkau, di bawah sayapnya engkau akan berlindung. Kesetiaannya ialah perisai dan pagar tembok. Jadi di sini pemazmur mengakui Tuhan sebagai pelindungnya. Dia kata Dia akan menyelamatkan kamu dari jerat burung dan dari penyakit yang mematikan. Ketika kita sampai pada akhir tahun, ingat dan imbas kembali bagaimana Tuhan telah menjadi pelindungmu. Bagaimana Nya adalah melindungi keluar dan masuk anda. Going out and coming in. Bagaimana Dia menyembuhkan penyakit anda.
Pada 6 hari bulan Mac yang lalu, saya dan isteri mendaftarkan diri dalam satu trip Alkitab, biblical trip ke negara Turki. Di dalam kumpulan grup kita itu terdapat 40 pastor dari seluruh Malaysia dalam lawatan itu. Ketika kami berangkat ke Turki pada 6 hari bulan Mac, tiada kes COVID-19 direkodkan di Turki. Itulah sebabnya kita dapat kebenaran untuk melawat Turki. Dan pada 10 hari bulan Mac terdapat 3 kes. Nah, ketika kami meninggalkan Turki pada 14 hari bulan Mac, terdapat 17 kes. Dan pada 20 hari bulan, sudah ada lebih daripada 2,000 kes COVID-19 di Turki. Hari ini, Turki merekodkan lebih daripada 2 juta kes dan lebih daripada 18 orang telah mati kerana COVID-19. Saya dan isteri saya bersyukur kepada Tuhan atas perlindungannya untuk semua para pastor. Dalam perjalanan kami ada 4 padri dari Diocese of Sabah, Bishop John Ashikan Lidis, Canon Pitwoon dan juga saya bersama-sama di dalam trip ini. Dan terima kasih atas perlindungan Tuhan terhadap kita semua. Haleluya, segala kemuliaan kepada Tuhan. Untuk keluarga saya, pada 20 hari bulan Mac, anak saya berjaya membeli tiket penerbangan untuk pulang dari KL ke Sandakan. Dan saya bersyukur kepada Tuhan kerana kami 5 orang dalam keluarga dapat bersama-sama sepanjang PKP. Puji Tuhan atas perlindungan Dia. Yang kedua, kita bersyukur kepada Tuhan untuk tahun 2020 kerana penyediaannya, provision. Dalam Filipi 4:19-20 dikatakan, Allahku akan memenuhi segala keperluanmu menurut kekayaan dan kemuliaannya dalam Kristus Yesus. Dimuliakanlah Allah dan Bapa kita selama-lamanya. Amin. Kita bersyukur kepada Tuhan atas penyediaannya untuk keluarga dan juga untuk perniagaan kita. Tahun 2020 merupakan tahun yang sangat sukar bagi semua orang. Menurut Pertubuhan Keselamatan Sosial Pekeso, hampir 90,000 orang kehilangan pekerjaan telah dilaporkan dari Januari sampai bulan Oktober tahun ini di Malaysia. Dan ini menunjukkan peningkatan sebanyak 278% kalau dibandingkan dengan tahun 2019. Sekiranya tren ini berterusan, kes kehilangan pekerjaan dianggarkan melebihi 100,000 pada akhir tahun 2020. Begitu juga pemberian gereja juga terjejas. Pemberian mingguan gereja kita telah menurun lebih daripada 30% sejak PKP bermula. Tapi kita ingin bersyukur kepada Tuhan atas penyediaannya. Walaupun terdapat penurunan, tetapi kita berjaya membeli alat-alat peralatan untuk rakaman siaran langsung. Kita menerima pemberian bukan saja dari jemaah kita, anggota kita, tetapi juga anggota dari gereja lain untuk membeli makanan untuk mereka yang memerlukan. Bagi keluarga saya, kerana anak saya pulang dari KL ke Sandakan dan kami tidak perlu membayar kos penginapan dan juga makanannya di KL. Semua kelas semasa PKP dijalankan dalam talian. Jadi saya dapat menjimat wang untuk yuran kolejnya pada tahun depan. Penyediaan Tuhan memang luar biasa. Puji Tuhan. Yang ketiga, kita mau bersyukur kepada Tuhan atas doa yang dijawab. Mazmur 138 ayat 3 dikatakan, pada hari aku berseru, engkau pun menjawab aku. Engkau menambahkan kekuatan dalam hatiku.
Engkau membuat saya berani untuk meminta lebih lagi. Tuhan telah mendengar seruan kita semasa caroling sehingga semua berjalan dengan lancar. Saya percaya ada lagi doa-doa yang kamu naikkan kepada Tuhan dan Tuhan telah menjawab doa anda. Bersyukurlah. Mari kita berhenti sejenak sekarang. Mari kita meluangkan masa ini untuk bersyukur kepada Tuhan atas apa yang Dia telah lakukan pada tahun 2020. Bersyukur untuk perlindungan Tuhan, penyediaan Tuhan, dan juga doa yang dijawab. Mari kita berdoa. Mari kita nyanyikan lagu ini. Terima kasih Yesus. Terima kasih Yesus. Terima kasih Yesus. Terima kasih Yesus, Dia di hatiku. Terima kasih Yesus. Terima kasih Yesus. Terima kasih Dia di hatiku. Hal yang kedua, kita ingin bersyukur kepada Tuhan atas apa yang Dia belum lakukan. Ini adalah perkara yang lebih suka untuk dilakukan dan ia memerlukan lebih banyak iman untuk melakukannya. Untuk bersyukur atas apa yang Tuhan belum lakukan. Dalam Ibrani 11 ayat 1 dikatakan iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Kita belum lagi dapat lihat doa yang kita naikkan kepada Tuhan itu dijawab. Bahkan Tuhan kita Yesus Kristus sendiri berdoa kepada Bapa dalam Lukas 22:42 sebelum dia pergi untuk menanggung rasa malu, menanggung malu dan juga penderitaan di atas kayu salib. Yesus berdoa, "Ya Bapa-Ku, jikalau Engkau mau, ambillah cawan ini daripadaku, tetapi bukanlah kehendakku, melainkan kehendak-Mu lah yang terjadi." Maka seorang malaikat dari langit menampakkan diri kepadanya untuk memberi kekuatan kepada dia. Pada saat itu, Tuhan Yesus bergumul untuk tunduk kepada kehendak Bapa. Dia kata, kalau boleh alirkan cawan ini, alirkan penderitaan ini daripada saya. Di mana kita lihat Bapa tidak menjawab seruan doanya. Apa yang Bapa lakukan adalah Allah Bapa mengutus seorang malaikat untuk
menguatkan dia, untuk memberi kekuatan kepada dia. Saudara-saudara dalam Kristus, kita juga memerlukan Bapa untuk menguatkan kita ketika kita menantikan Tuhan, terutamanya doa yang belum dijawab, yang kita telah serahkan kepada Tuhan. Jawapan Tuhan dalam doa kita adalah ya, tidak, dan tunggu. Mungkin ada doa yang belum dijawab oleh Tuhan. Mungkin ada penyakit yang belum sembuh lagi, yang kamu doakan untuk penyembuhan untuk diri anda, untuk keluarga orang yang tersayang, ataupun saudara-saudari dalam Kristus. Mungkin doa dalam hal kesulitan kewangan, di dalam perniagaan, di dalam keluarga kita yang Tuhan belum jawab, ataupun masalah keluarga, hubungan antara suami isteri, ataupun cabaran anak-anak kita, dan Tuhan belum lagi menjawab doa kita, ataupun kita berdoa untuk keselamatan untuk orang yang kita sayangi, yang Tuhan belum lagi menjawab doa kita. Dalam Yesaya bab 40 dikatakan orang-orang muda menjadi lelah dan lesu dan teruna jatuh tersandung. Tetapi orang-orang yang menantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Mereka seumpama Raja Wali yang naik terbang dengan kekuatan sayapnya. Dan mereka berlari dan tidak menjadi lesu. Mereka berjalan dan tidak menjadi lelah. Kata mendapat kekuatan baru, renew dalam bahasa Inggeris dapat diterjemahkan sebagai bertukar, exchange, pertukaran. Kelemahan terbesar kita adalah dengan bergantung kepada kekuatan kita sendiri. Kadang-kadang kekuatan kita itu boleh menjadi satu halangan yang besar untuk kita mendekati Tuhan. Sehingga kita rasa diri kita boleh menanggung segala-galanya. Namun jika kita menghadap Tuhan dalam kelemahan kita sepenuhnya. Yesaya memberitahu kita dalam ayat ini adalah Tuhan akan menukarkannya dengan kekuatan. Kelemahan kita akan ditukarkan dengan kekuatan Tuhan. Kelemahan kita akan ditukarkan dengan kekuatan yang diberikan oleh Tuhan. Jadi mintalah Tuhan untuk memberi kita kekuatan mental, kekuatan fizikal, kekuatan rohani untuk menanggung kesusahan dan juga cabaran ketika kita menantikan jawaban Tuhan akan doa-doa kita. Jadi mari kita meluangkan masa ini untuk bersyukur kepada Tuhan atas apa yang Tuhan belum lakukan. Doa yang Tuhan belum jawab. Dan dengan iman kita percaya bahawa Dia akan menjadikan segala-galanya indah pada waktunya. Mari kita berdoa.
Mari kita nyanyikan lagu ini. Terima kasih Yesus sekali lagi. Terima kasih Yesus, terima kasih Yesus. Terima kasih Yesus, Dia di hatiku. Terima kasih Yesus, terima kasih Yesus. Terima kasih Dia di hatiku. Hal yang ketiga, kita ingin bersyukur kepada Tuhan atas apa yang Dia akan lakukan pada tahun 2021. Dengan iman kita ingin mempercayai bahawa apa yang tidak pernah dilihat oleh mata dan tidak pernah didengar oleh telinga dan tidak pernah timbul di dalam hati manusia, semua yang disediakan Allah untuk mereka yang mengasihi Dia. Tuhan akan terus setia kepada kita. Dia akan terus baik kepada kita. Dia adalah Tuhan yang tidak pernah berubah dalam sifat-sifatnya. Dia akan tetap setia. Dia akan tetap baik untuk selama-lamanya. Dengan iman kita percaya Tuhan akan menjaga kita. Tidak kira apa yang akan terjadi kepada kita, Dia tidak akan pernah meninggalkan kita ataupun membiarkan kita. Oleh kerana pandemik COVID-19 ini, ada banyak ketidaktentuan di tahun 2021. Ada orang kata the year of 2021 is a year of ambiguity and also uncertainty. Namun kita boleh merancang. Kita masih boleh merancang untuk tahun 2021. Dan ingat dalam firman Tuhan, dalam Amsal 16:9, hati manusia memikirkan jalannya, merancang. Tapi ingat, Tuhanlah yang menentukan arah langkahnya. Jadi kita ingin menyerahkan tahun 2021 kepada Tuhan. Kita ingin menyerahkan setiap rancangan kita, kekhawatiran kita, ketakutan kita, pembelajaran kita, kejayaan kita, dan juga pelayanan kita kepada Tuhan. Sebelum kita berdoa, saya ingin berkongsi dengan kita cerita ini mengenai pengalaman 4 orang dalam hidup mereka. Orang yang pertama adalah orang kaya. Satu hari orang kaya ini melihat melalui tingkapnya dan dia melihat seorang lelaki yang mengutip sesuatu dari tong sampah dan dia berkata, "Syukurlah saya tidak miskin." Kemudian orang miskin itu melihat sekeliling. Dia melihat ada seorang lelaki yang telanjang, yang berkelakuan tidak siuman di jalan. Dia berkata, "Syukurlah saya tidak gila." Orang gila itu memandang ke depan. Kemudian dia melihat ada satu ambulans yang membawa pesakit. Dia berkata, "Syukurlah saya tidak sakit." Kemudian orang sakit yang sampai di hospital, dia melihat sebuah troli yang membawa mayat ke bilik mayat. Dia berkata, "Syukurlah saya tidak mati." Hanya orang mati yang tidak dapat bersyukur kepada Tuhan. Mengapa kita tidak bersyukur kepada Tuhan hari ini? Kerana Dia telah memberi kita peluang untuk hidup satu hari lagi. Jadi saudara-saudara dalam Kristus, marilah kita bersyukur atas apa yang Tuhan akan lakukan pada tahun 2021 terlebih dahulu. Kita bersyukur untuk rancangan kita. Kita bersyukur untuk masa depan kita, masa depan anak-anak kita, perniagaan, kejayaan, pelayanan dan juga gereja. Kita serahkan semua ini dengan hati yang bersyukur.
Mari kita akhiri doa kita pada pagi ini dengan menyanyikan lagu ini, Bila Ku Melihat. Bila ku melihat apa yang kau buat di dalam hidupku ini, hanya air mata, tanda sukacita mengalir di hidupku. Ku bersyukur atas kebaikan-Mu, Yesus. Ku bersyukur atas kasih setia-Mu. Bila ku melihat apa yang kau buat di dalam hidupku ini, hanya air mata, tanda sukacita mengalir di hidupku. Ku bersyukur atas kebaikan-Mu, Yesus. Ku bersyukur atas kasih setia-Mu. Ku bersyukur atas kebaikan-Mu, Yesus. Ku bersyukur atas kasih setia-Mu, atas kasih setia-Mu, atas kasih setia-Mu. Mari kita meneguhkan iman kita dengan pengakuan iman Nesin bersama-sama. Saya percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi, yang dapat dilihat dan yang tidak dapat dilihat. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang kekal diperanakan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan bukan dijadikan, sebab dia satu dengan Bapa. Maka segala sesuatu dijadikan olehnya untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita. Dia turun dari surga dan oleh kuasa Roh Kudus, dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia.
Karena kita, dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, disiksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari ketiga, dia bangkit pula menurut yang dinubuatkan dalam Alkitab. Lalu dia naik ke surga. Dia duduk di sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi, baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Saya percaya kepada Roh Kudus, yaitu Tuhan dan pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak. Serta dengan Bapa dan Anak, dia disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi. Saya percaya kepada gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul itu, saya mengaku satu baptisan akan mendatangkan pengampunan dosa. Saya menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Shalom saudara-saudari dalam Kristus, selamat datang ke kebaktian atas talian Gereja Semaika. Dan sebagaimana kita sedia maklum, 4 hari lagi kita akan memasuki tahun 2021. Ya, pengumuman yang pertama adalah pada minggu yang pertama tahun 2021, 3 hari bulan Januari, kita akan mengadakan kebaktian fizikal di gereja. Ini adalah satu kebaktian kesyukuran dan juga kebaktian tahun baru untuk gereja kita pada 3 hari bulan Januari. Sebagai permulaan, kita hanya ada 3 kebaktian saja. Kebaktian bahasa Inggeris pada pukul 7.15 pagi. Kemudian 9.15 kita ada kebaktian HK, dan juga 11.15 kita ada kebaktian BM di gereja Semaika. Ya, jadi kita perlu tempat anda, reserve tempat anda dengan mengisi borang Google, ataupun kamu boleh menghubungi staf gereja ya untuk menempa tempat untuk kebaktian pada 3 hari bulan Januari di gereja Semaika. Yang kedua adalah persekutuan doa atas talian. Kita akan teruskan pada 13 hari bulan. 13 hari bulan kita akan teruskan kebaktian ataupun persekutuan atas talian kita. Yang seterusnya adalah pejabat gereja akan tutup pada 28 hingga 29 Disember. Kalau ada apa-apa hal yang emergency, boleh hubungi staf gereja ataupun menghubungi pastor, penginjil ataupun padri. Yang terakhir sekali adalah persepuluhan dan juga persembahan. Saya mau ucapkan terima kasih kepada semua yang telah memberi dengan setia kepada Tuhan. Di mana saya juga mau mendorong bila kita sampai penghujung tahun 2020, saya juga mendorong kita untuk memberi satu persembahan kesyukuran kepada Tuhan, kerana kita telah pun diajar dalam firman Tuhan mengucap syukur dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Jadi pemberian kesyukuran ini juga sebagai satu tanda penyembahan kita kepada Tuhan, dan juga satu tanda kesyukuran kita kepada Tuhan atas perlindungan dan juga penyediaan Tuhan untuk setiap kita. Terima kasih, itu saja pengumuman untuk pagi ini. Mari kita sediakan hati kita untuk masa doa syafaat. Tuhan Yesus, kami datang kepadamu menaikkan ucapan syukur kami kepadamu, di mana minggu ini adalah minggu terakhir ibadah di tahun 2020 ini. Terlalu banyak kejutan, ketakutan, goncangan-goncangan yang kami alami, tetapi Engkau tidak pernah membiarkan kami. Bapa di surga, kami berdoa dan mengangkat negara Malaysia ke dalam tangan Engkau. Bersyukur Tuhan sudah menjaga negara kami meskipun terkesan dengan pandemi COVID-19. Tuhan Yesus tetap menjaga keharmonian di Malaysia. Curahkanlah kuasa kedamaian di negara Malaysia ya Bapa. Bersyukur juga untuk diocese perayaan Natal yang sudah berlangsung dengan baik dan tenang, meskipun di dalam norma yang baharu. Biarlah message yang sudah disampaikan semasa Natal
memberi kuasa, harapan, dan kasih Tuhan Yesus di dalam kehidupan mereka. Kehadiran Yesus membawa damai setiap keluarga dan setiap pribadi. Bersyukur juga untuk Gereja Saint Michael di bawah pimpinan Asdikan Nyong dan semua para staf pelayanan yang mereka sudah lakukan. Bersyukur untuk hikmat di dalam semua pelayanan online, kerjasama, kesatuan yang mereka sudah lakukan, kerja keras mereka melaksanakan bukan saja ibadah online, malah di dalam doa online yang mereka sudah lakukan untuk membangkitkan iman jemaat. Kami bersyukur semua itu Tuhan Yesus. Terima kasih untuk kesehatan, pemeliharaan, perlindungan Tuhan untuk keluarga Asdikan Nyong dan juga semua para staf. Kami mau mengucap syukur semua Tuhan dan semua jemaat. Terima kasih menjaga dan melindungi kami semua Tuhan. Terima kasih Bapa, dalam nama Yesus. Amin. Pengakuan dosa. Kerana demikianlah Allah mengasihi dunia ini, sehingga diberikannya anaknya yang tunggal, Yesus Kristus, untuk menyelamatkan kita daripada dosa, untuk menjadi pengantara kita di surga, dan membawa kita kepada hidup yang kekal. Oleh kerana itu, marilah kita mengakui dosa-dosa kita dengan sesal serta beriman, dan berniat hendak melakukan hukum-hukum Allah, serta hidup dalam kasih dan damai dengan semua manusia. Mari kita mengakui dosa kita di hadapan Allah bersama-sama. Allah yang penuh belas kasihan, Bapa kami di syurga, Pencipta kami dan Hakim kami, kami telah berdosa terhadap Engkau dan terhadap sesama manusia, baik dalam pikiran, perkataan, dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan, dan kesalahan yang disengajakan. Kami sekarang bertaubat dan benar-benar menyesal sebab kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi anak-Mu Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkanlah kami supaya dapat mengasihi dan mentaati-Mu dalam kehidupan yang baru, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Allah yang Maha Kuasa mengasihani kamu, membebaskan kamu daripada segala dosamu melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Dia menegurkan dan menguatkan kamu untuk pelayanannya dengan kuasa Roh Kudus dan memelihara kamu dalam kehidupan yang kekal. Amin. Marilah kita berdoa seperti yang diajar oleh penyelamat kita bersama-sama. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencubaan, tapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Kerana Engkaulah yang empunya kerajaan, kuasa dan kemuliaan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Siapa puji Tuhan lebih dahsyat? Tepuk tangan bagi Tuhan yang luar biasa. Kita memuji Tuhan bersama pada hari ini. Yang setuju tepuk tangan dong. Kasih yang begitu besar, lebih kuat dari dosa. Kasih yang menemukanku, selamatkan dan pulihkanku. Ku naikkan syukurku, ku tak akan berhenti
Here we go.